Banku Mundiál avalia katak ekonomia Timor-Leste hatudu sinál pozitivu iha semestre dahuluk tinan 2026, maibé sei dependénsia ba despeza públika. Relatóriu sira kona-ba previzaun kresimentu ekonómiku tinan 2026 hatudu katak kresimentu ekonómiku sei sa'e 4% to'o 5% iha períodu ida-ne'e. Banku Mundiál daudaun ne'e rekolla hela dadus atu avalia dezempeñu kresimentu ekonómiku Timor-Leste iha tinan 2026 no prepara previzaun ba tinan sira oin mai, nune'e avalia katak kresimentu ekonómiku Timor-Leste hatudu sinál pozitivu iha semestre dahuluk tinan 2026. Tinan 2026 sai tinan dahuluk, depois de kompletu, depois de Timor-Leste adere ba ASEAN, no sai membru kompletu iha rejiaun ASEAN nian. Ami haree sinál pozitivu lubuk ida kona-ba interese husi investór sira ne'ebé mai hela, atu haree kona-ba posibilidade investe iha Timor, loke instalasaun ka projetu ruma iha ne'e. Agora daudaun, ami husi Banku Mundiál rekolla hela dadus ne'ebé iha fulan oin ka fulan rua oin mai sei publika ami-nia relatóriu ekonomia Timor-Leste, ho sigla inglés TLER, ne'ebé sei mai ho dadus kona-ba dezempeñu ekonomia tinan 2026, no mós ami-nia previzaun ba tinan 2027, 28, no tinan sira tuirmai. Mas, em geral, hanesan ha'u hatete, ita bele haree sinál pozitivu lubuk ida, liuhusi dezempeñu durante semestre dahuluk ba tinan 2026 nian. Em termos jerál, ita bele dehan katak ita-nia kresimentu nia fontes, ida maka impaktu husi despezas públiku, ne'ebé sei depende husi orsamentu Estadu tinan 2027, ida mós kona-ba investimentu privadu, ne'ebé bele mai husi negósiu sira iha rai-laran, no mós investór sira ne'ebé mai husi rai-li'ur. Reprezentante Banku Mundiál ne'e observa, prezidénsia Timor-Leste ba ASEAN iha tinan 2029, nu'udar oportunidade ida ba Timor-Leste hodi atrai investidór sira mai halo investimentu iha rai-laran. Sin. Hanesan ita-boot sira hotu hatene, husi governu Timor-Leste mós deside ona atu foti ita-nia direitu nu'udar membru ASEAN, hodi prezide iha Simeira ASEAN iha tinan 2029, no ha'u haree ka, ami haree katak ida-ne'e mós aumenta ema nia interese iha Timor, no mós husi perspetiva investimentu nian tanba wainhira komunidade internasionál, membru ASEAN, no mós husi nasaun sira seluk, mai hotu hodi asiste iha Simeira no mós enkontru ASEAN nian iha tinan 2029, ida-ne'e sei kria demanda iha setór oioin. Ami mós haree katak agora daudaun governu nia investimentu mós ajuda kria kondisaun para Timor no mós empreza sira hotu ne'ebé koloka iha Timor-Leste bele aproveita to'o másimu asesu iha merkadu ASEAN, no mós asesu liuhusi ita-nia partisipasaun iha OMC. Ida kona konektividade, ita haree katak projetu hodi alarga pista iha aeroportu, no mós atu dezenvolve terminál foun, ne'e la'o daudaun. Foin semana kotuk, husi governu mós lansa tiha kabu fibra óptika iha Tasi Okos, ne'ebé bele ajuda ita husi konektividade. No iha mós prosesu formasaun no reforma sira ne'ebé la'o daudaun, atu hadi'a atendimentu ba empreza, hadi'a ita-nia sistema, no mós atu empodera empreza lokál, atu sira bele kompete, no sira bele aproveita to'o másimu ita-nia asesu ba merkadu iha ASEAN. Maski ekonomia iha semestre dahuluk hatudu pozitivu, maibé Banku Mundiál alerta katak ekonomia sei depende nafatin ba Orsamentu Jerál Estadu no konsumu públiku. Iha relatóriu Banku Mundiál no Banku Sentrál alerta katak kresimentu ekonómiku ne'e seidauk sufisiente atu bele substitui reseita husi fundu petrolíferu, no iha relatóriu ne'e mós rekomenda ba governu atu investe iha setór produtivu sira, reforma prosesu administrativa no finanseira, hodi fasilita investimentu iha rai-laran. Romualdo Neves, Simão Ximenes, GMN.